Salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan pa'nannungan Toraya, tanggala' 21, bulan 3, taun 2022. La taparanduk te allo iate, maikomi tapasakka' penaanta umperangii kadanNa Puang Matua. Dolona la tabasa tu sura' madatunna, maikomi tapeta'da pa'tunduan ta massambayang. O Ambe' sumpu mamase, rampokan ungkurru sumanga' te attu mala'bi' mibengkan lan melambi' totemo. Lan attu iate, la kibasa sia la kinannung tu kadammi. Tunduikan, o Puang Matua, bukka'i tu penaangki sia pa'tangngarangki, mipamatoto'kan lan pa'kaboro'Na Puang Penaa Masallo'mi. Anna iate kadammi la kibasa, la kitandai battuananna. Pagarri'mokan, o Puang Matua, mipassakkekan. Sura' madatunNa Puang Matua tu la tabasa te melambi' totemo, diala lan mai sura' Rasulu' Paulus lako jemaat Roma, pasala' 12 aya' 9 sae lako 21, nakua tu ulunna kada, pa'pakilala diona kasialamasean lan katuoan ba'ru. Iatu kasialamasean pasisolanni kamalamburan, kagi'gi' tu kadakena la'ka'komi lako melona. Lan kasialamaseammi sangsiulurammi, pantan la sipakaboro'komi, sia da mididoloi sipekataberan. Da milangga' lan sara'mi, paparrukki tu penaammi, mengkaolakomi lako Puang. Sendekomi diona rannummi, ma'tan penaakomi lan kamaparrisan, sia batta' lan kapassambayangan. Rokkoi tu kakuranganna to masallo', sia matinuru'komi untoratu tau. Palakuanni kamauparan tu to umpakario-riokomi, palakuanni kamauparan sia da mitampakki ropu tau. Pada parannukomi to parannu, sia pada tumangi'komi to tumangi'. Sisanginakomi solami, da ammi kabarii apa madaoan, sangadinna sikadamakkomi to bitti'. Da misanga kalemi manarang, da mipasipakkan kakadakean lako misa' duka tau. Karitutui tu kameloan dio tingayona tau. Iake ma'dinni padami pabelammi, la sikadamakkomi tau. E pa'kaboro'ku, da anna kamu kalena ma'pasibalaran, sangadinna pakampai kasengkeanNa Puang Matua, belanna den disura' kumua, Aku umpoissan tu pepakkan. Akumo te tu umpapakkanni, kadanNa Puang. Sangadinna, iake tangdia' tu to ungkabiri'komi, benni kande. Iake ma'rangi, pairu'i, belanna iake mupogau'i susito, butung to ruaya mupatopporanni dao ulunna. Da anna taloiko kakadakean, sangadinna taloi tu kakadakean diona kameloan. Amin. Iatu kadanNa Puang mangka tabasa, dipakondi' lan misa' kada, tuo sipakaboro'. Iatu kita torro tolino, inang sipatuki' tu siumpu' padanta torro tolino. Belanna inang iamo passanan tengkota tu tuo sisola padanta rupa tau. Den kada peada' nakua, iatu tau ke tae'i natandai siumpu' padanna tolino, la'biran namale torro misa' dio lu padang alla'. Battuananna, iapi anna den sipatu disa'bu' torro tolino, ke ditandaipi tu siumpu' to senga', sia dukamo dinai sisengaran olo'-olo' to. Tuo sipakaboro' to senga', iamo bayu sielle'na taunNa Puang Matua, sia inang misa' panggarontosan parentaNa Puang Yesu, kumua minda-minda tang unnampu pa'kaboro' manassa tae' gai'na tu kapatongananna. Lan sura' Yohane pasala' 15 aya' 12 nakua, Inde sia tu parentaKu, to kumua la sipakaboro'komi susi Aku mangkamo umpakaboro'komi. Sia iamote tu disanga parenta ba'ru, susi dipokada lan mai Yohane pasala 13 ayat 34, nakua, Misa' parenta ba'ru Kubengkomi, iamotu la sipakaboro'komi susi Aku umpakaboro'komi, dikua ammi sipakaboro' duka. Na umba tu la dikua sipakaboro'? Ullendu'i te pa'basanta anna bulo-buloi Rasulu' Paulu diona umba la dikua sipakaboro'. Ma'pempissanna, kasialamasean dipasiolanan kamalamburan. Battuananna lan kasialamaseanta sisola sangsiuluran, la tontongki' siangga' sia da' naden didoloi sipekataberan, anna dikamasei to tae'. Ma'penduanna, tumangi' sisola to tumangi'. Battuananna, iate mai kamapa'diranna sangsiuluranta, la turu' dukaki' umpopa'di'i, sia tontong parannu sola te mai padanta lan kaparannuan. Ma'pentallunna, tae' anna den ma'pasibalaran, sangadinna sanginaki' solata, da' anna dikabari tu apa madaoan, sangadinna sikadamakki' to bitti', da' tasanga kaleta manarang. Iamote tu sipatu diangkaran anna polalanni kamarampasan dipa'kamasean dio mai Puang lako kaleta. Amin. Mangka tarangi sia tanannu tu kadanNa Puang Matua, maikomi ta massambayang, Napamatoto'ki' Puang Matua. O Ambe'ki dao suruga, kitole rampo ma'kurre sumanga' ma'pole poraya langngan olo mala'bi'Mi, o Puang Matua. Untanda bilangi tu mintu' pa'kaboro'Mi lan mintu' allo katuoangki. Te melambi' totemo, mangka kibasa sia kinannu tu kadamMi. Tunduikanni kituo situru' te pa'basangki, tuo sipakaboro' lan kombongan jemaat Tangerang. Kisangina sia siangkaran da' naden tu ma'pasibalaran lan katuoangki. Tunduimokan te attu la kipatu lako, ondongpi te melambi' totemo, la kipana'ta' tu sara' mangka Mipapantannikan, tunduimokan, o Puang Matua, kiangkaranni situru' pa'poraiamMi. Lan sanganNa Puang Yesu, Puang Pela'bakki, kirampo mangando lako kaleMi. Amin. Rampo randannamo tu kadanNa Puang Matua te melambi' totemo. Salama' kaboro' lako kita sola nasang.